ки пракса которую пејгамбери саллаллаху алейхи ве селем сахабија која со поступинџа џукар хемо пејгамбери саллаллаху алейхи ве селем чутинџа хем на упозоринџа кодова. Пример си сахабија со бичалџе авриалдан котари Медина те чинем пе курбања, а у пејгамбери алейхи салату ве селам на вакирџа ништа. Те биоволахине забранимо, сигурно да у пејгамбери саллаллаху алейхи ве селем би забранено и наđu hardisо. I zahvala prelalen pripadinol Allahiske tebaraka wa ta'ala ole obužavina em samo lestar oprost em pomoć roda dok salavati ana mare pejgamberiske Muhammediske alejhi salatu wassalam leske časno porodicake sahabenge em sao kolenge so ka sleduinen lesko sunneti gjiko jaum al-qiyama. Prelalen avdi sutni hudba kovol nešto pojašnjenje baš je tema koja so postavim džape pitanje baš i odluka kotora maro odbor či anđe odluka kao beš te kedeno pare baš o kurbanja hem te bičalen pe bilo kaj. Znači te kedeno pare hem te bičalen i odla pare baš o kurbanja avri. Hema ga na odmah postavim džape pitanje da li je kao dozvolimo, da li je kao itano džaizi, da li je kao itano uopšte prihvatimo i tako dalje. Odmah početku vakera od vas ušenđu me te arakav hem te istražinav da sao islamska učenjakja kotaro selef dži avdisutno dive vakerđe da najšukar itano te čine, te žrtvine o kurbani od te tukaj so živine. Znači kokori tu te vas te žrtvine o kurbani. Sao islamska učenjakja vakerđa kava da najšukaritano te čina o kurbani amen kokore od te kaj so živina. Soske, jer ako amena čina od te kaj so živina, našala bud sunetja so kerempe kana tu kokoro čine o kurbani. Primer, o pejgamberi alejhi salatu vesselam penjaka na tu ka čine o kurbani, neli, jek trećina i kere tuke, jek trećina de hedija, jek trećina de sadaka. Ako ameno dova nakera na praksirina kava suneti, duito kotro sunetjano i ta noći kana čine o kurbani te bajakere, te slavine e Allahi tebaraka wa ta'ala. Ako tu načinio kurbani, nakere akava sunneti koja so o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem kerola sine. Ondak sareva kerđe da najšukar itano te čine to kurbani od te kaj so tu živine. Od te kaj so tu živine, hem tu kokoro te čine to kurbani. Međutim, postavino pa aka na pitanje. Amen bi čalao pare ki aver država. Da li akava dozvolimo, da li akava itano zabranimo. Aka te kakava pitanje i si ihtilaf maškaro islamsko učenjakja. Ali većina kotro islamsko učenjakja dozvolinđe akava. Dozvolinđe akava hem kadika so save dokazjencar. Prvo dokaz soske dozvolinđe akava i tano da na postojinol jasno dokaz kotro Kur'anjem, kotro sunneti da zabranino savko nešto. Da zabranino ađukardiso. Akava i prvo. Dujto i tano da i si ki praksa kotro pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem sahabija koja so postupinđa džukar hemo pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem čutinđa hem na upozorinđa kodova. Primer si sahabija so bičalđe avrialdan kotari Medina te činem pe kurbanja, a u pejgamberi alejhi salatu vesselam na vakirđa ništa. Te biovolahine zabranimo, sigurno da u pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem bi zabranino i nađu kardiso. Ekana kadi kao fetve
Ако джико мангол ме сима кате сако арапско тексти, него накат читина кога ер калуваме дар буд време. Прво со поставинџапе питање и тано. Значи хукму الذبح خارج البلاد. Значи очиниба, жртвиба, аври и држава ансусте ту живине. Онда вакирџе. Прво, акава вакиро стална комисија котар Саудиска Арабија. Значи од су пежонто са различна даима. Вакиро итано похвалимо пошукар сарсу помениџам чите жртвине кои дотекај со ту живине. Туте жртвине те вастеа. Хем анен доказ котар Анес ибн Малик радијаллаху ан кај пенџа диклуме пејгамбери саллаллаху алейхи ва алейхи ва селлем сарлолајне дуј бакре, шингенцар, парне, чича, пикоч, коленго воџи, хем чинџален певастеа славендоен бајакендој е Аллахи субхану таала. Хем која вер ривајети авол да вакерџа јек мандар, јек котар му умети со на чинџа, со на жртвинџа, јек мандар, јек котар му умети, значи со на жртвинџа. А кава со значи? Значи да опенгамер алейхиссалату вассалам чинџа, жртвинџа, сао коленге која со на жртвинџе. А кале старлено дова со векинол пе кијас. Аналогија хем дозволено дова. Дуј това керол, хадис соитано проносимо котар Џабир радијаллаху ан, кај пенџа ко време хаџиско, о пенгамери саллаллаху алейхи ва селлем жртвинџа шовар де шутрин курбанија. Ондак викинџа е Алија радијаллаху ан, о пенгамер алейхиссалату вассалам дурило, хем наставиџао Алија радијаллаху ан џико шел. А кава значино литано хем доказ да дозволимо те значи теленекас те кере уакил џикас, чи овте завршинол и жртва кототхан. Ондак вакерен о доктор значи Вахиб аз-Зухайли радијаллаху рахимахуллах пенолисто вакерол најшукар и таноте чинео курбани кото кај су ту живине. Хем ако ту на хинану станиу те чинео курбани, али пенол палем се палем и тано похвалено чи те ове присутно кана чинџол пето курбани. Соске пејгамбери алейхиссалату вассалам вакерџа печаке Фатимаке пенол ушти ја Фатима хем ов присутни ки те жртва. И Фатима на чинџа певастеа. Али пенџала ке ушти ем дик ов присутни ки ти жртва. Значи, акалајта не доказја, со докажинен, сој пошукар те керолпе. Пошукар и тано, чи те чине о курбани, одотекај со ту живине, те чинеле туте вастеа и тако дале. Хема кава, помениџа колеско која книга, дел со викнопе Ал-фиқхул ислами ва адиллатуху. Ондак после наставинол дале, хем пенол, у вези од дозволибе те чине курбани кој ка вер држава, кај со ту на живине кој ја држава. Значи, бичале опаре ки ја вер држава. Сар со вакеџам, машкара каја тематика и си ихтилаф, машкаро исламско џењакија. Ханефие вакерен да на не похвалимо те бичале мали чи те чинен пе о курбања која вер држава. На не похвалимо, осим ако и си јек баро потреба, и си јек бари потреба, баш акава пример, а не сар пример, ако кој јек тан живинен муслимања, соитане котри ахлу сунна ал џемаа, ми исламско чењака, акавајта новајлан те пазина, јер амен бичалал паре, ама на џанан кајка завршинал паре. Динџе услов, штар условја. Прво, че од ова кај со бичалено паре те овол поверливо мануш. Дујто, че од ова жртве те овен тамам, шаријатски те овен прописно жртве. Значи те овол од јава животиња те овол прихватливи сар курбани.
например, течене кани или башно, хем бала чинже курбани. На. Валјан тол, котро животиње, сојтано шеријатски прописне. Тринто, чи од ова теовол, кod la muslimanja te gjallë, te doresol od ja žrtva, te doresol kod la muslimanja, soj i tane ko menheđi, kod ahlu sunna wal jamaa. Nate bi čalat žrtve te džan ko Sufije ili te džan ko Šije ili te džan ko Nuserija, Allahu alem, nego te džan kod la muslimanja soj i tane kod ahlu sunna wal jamaa. Hemo štarto i tano, će onijeti te ol pravilno, iskreno. Akate, so značinol, onijeti to iskreno, pravilno. Sar so bud putja šunđam, a kad te možda i si, kaj te čina kurbani, nego valjan narica te da zori, valjan te roda, te vikina, te dža, pa šek valjan kaže 300 km, pa skupo, pa karga, dženso, meka bi čala. Meka bi čala kad završina. Na neispravno nijeti od ova. Soske tu bi čale, te cidetu tar kotoro dužnost, či te čineo kurbani. A ako i si, kaj te činope? I si kaj te činope? Ali tu bi čaleo pare. Nije ti ja iskreno, či te pomožine dole muslimanjenso i ta neki zor, onda, inša Allah, na ne problemi. Hem ako ka te i si, soske, sa osebepi, ka pomena po angleder, po palal, nastavina peneno Malikije, isto oni silin mišljenje da na ne dozvolimo te bićale pare. U stvari, na ne pohvalimo te bićale pare. So uslov, ako od ja dužina i tani, sar i dužina soji kana mogućino tuke te skratone o namazi. Ako i dužina i tani savki, so tu šajte skratino namazi, ondak šajte bićale. Ipak, isto čiven uslov, ako dola muslimanja, kaj su tumangete bićale o pare, živinen koje je teška situacija. Isto džukaro Hanbelije emo Šafeije, vakeren, isto saro Malikija, hem vakeren, ema kavajtano odjasojtano mome mišljenjem, sa vakeren većina toro učenjaka su dozvoljene na kava, len sar kijas penol, a džanen da očini be kotoro kurbani na ne wajib, na ne farzi, koji većina taro islamskog učenjaka, nego i tano sunna muakkada. Jek sunneti, koja su pengamira ali sad wasalam uvek kerđa. Ama na ne farzi, na neće ako tu nakere kao ve kazni modoleske. A bilem o Abu Bakar, hemo Omar kolengo helafeti, ili pa kolengo životo, ponekad ka činenene, ponekad naka činenene. Sao se vepi, čite dokažinene manušenge da akava na ne farzi, na ne moralno će ako na kerđano dova, kao ve kaznimo ili kao voldi sotua. Normalno, našave bari nagrada našali. Ali, na ne su tu okolea kao ve kaznimo ili ka džarko džehnemi soske na činđano kurbani. A kad teba keren, ako tano dozvolimo te bićaleo zekati, a vri i država kaj su živine, dozvolimo te bićaleo zekati, dozvolimo, ondak o zekati i tano farzi, o zekati ako nadele i kljuandru dini, hem ako o zekati tano dozvolimo te bićale avrijali država, sar šajom da te na ovo dozvolimo nešto koja su i tano suneti. Inša Allah i tano jasno. A kava znači kotar kijas. Palem postavim je pitanje baš šeh Džibrin rahimahullah i globalno organizacija kotoro pomoć po muslimanja. Ke Saudijska Arabija i svijek organizacija koja su oko celo svetu, kaj su i svi muslimanja su i to neki poteškoća, on mu činem te pomožinen. Dobro. On dži tada na bićalena i ne
на практикирина и на кава. Значи на бичалена и не паре, авриал и Саудиска Арабија. Док и не авера организација потикне која со лена и не паре, хем чинена и не аври и држава курбања. Ондак поставинџеа кава питање. Пишинџелеске лил, хем појаснинџе и ситуација сари. А овеќе англедеро дова дозволинџа каја бути. Овеќе англедеро дова дозволинџа да шајте бичала паре, кодола тана, кај со муслиманите неки потешкоча, хем те поможина олен. Ондак вакероло шех, пенол, амен добинџам тумаро писмо. Одоте кај со тумен пучен, баш објаснение, баш увезја каја бути. Хем пенол, амен вич појаснинџам макаја месела, англедер. Хем вакерол од цил котрочини ба курбани и тано чите дживдакерау сунети. Те дживдакерау сунети хем те анолпе радост е муслимањенге. Те анолпе радост е муслимањенге. Ондак пенол акатеки Саудиска, значи кој тано вакерол котри Саудиска Арабија и си доволно. А умеѓу време, исто време, која вера тана и си муслимања, која со шаи мас дикен само и путјано беш. По шаи хич. Ондак попречитано ленге те бичале одова сар помоќ, хем сар те ане радост о ленге. Хем исто овда кате вакрџа, со услов че одова те доресол ко муслимања со итане котро ахлу сунна вал џамаа. Хем пенол се шаи десино печи кој е кер, чинем пе по 3 штар курбања, кој е кер, а док кој е део или кој е тантаро муслимања, шаи си по 10 жене кој е кер кога со ас јек курбани на чинопе. Насоске наманген, него соске нанелен. Док Шех Салих Ал-Фаузан овхине, значи стриктно итано панда хафидахуллах, стриктно комишлење да о курбани валан те чинолпе кодоватан кај со живине хем нате бичалолпе аври. Саво доказ лол доказ хем бакерол да о пенгамер алейхи салату вассалам живинџа ки Медина ки Мека хине муслимања со живинџе хем хине чоре муслимања кога со наинелен али пенол о пенгамер алейхи салату вассалам на бичалџа ки Мека него жртвинџа ки Медина хем сокерџа делинџа ки Медина. Ондак акала со итане котрокава мислења вакерен ја, али одоте и не присутне ки Медина и не присутне исто чоре муслимања. Онда ко предност џал ко муслимања со итане присутне ко тотан со живине. Ако на не муслимања со итане присутне ко доватан кај со живине, онда дозволимо итано туке те бичале. Дозволимо, со значи не со мора те бичале. Това јасно. Манге персонално, ме акавајтано мо мишлење персонално, ме пале ми кераво мишлење да пошукар и тано те чинако тан кај со живина. Али, на немен право те вакерao доли праленге со бичален, ако и силен искрено ниети те поможинен е муслимањен ко авер државе, те вакера ленге да он керџе бидати, или од ова не дозволимо, или од ова не прихватимо лендар. Авера вакерен, па чак поставинџе питање, кана хине ратишљани Босна, вакерџе дали тано дозволимо те бичала мас или курбања те бичала ки Босна ко време котро ратишљајне, исто са сој ко Судан, хем кој ко тана Африкаке со итане исламска тана. Дали тано кава дозволимо? Хем исто џукар Шех
Muhammed Salih ibn Uthaymin, Sheikh bin Baz rahimahullah, dozvolinđe akava. Dozvolinđe, jer ratno stanje, jer čoripe, jer poteškoća. Onda kod ja situacija, че ја вол попречи те бичала амаре праленге козетано кокова, кизор, него ли се аменге. Или па, ако шајте чинеака те јек, хем те бичале ленге да исто јек. А кајтано најшукар. Ако шај. Ако нашти, ондак чин ко тотан, кај со живине. Ја, исто и сиека вер доказ, jer и сиека јети кај со акаласу вакерен со на недозволимо те бичалео паре, и сиека јети ко Кур'ани ки суратул Хаџ, тријанду шофто ајети кај пенол, о Аллах субхану таала, وَالْبُدْنَ جَعَلْنَاهَا لَكُمْ مِنْ شَعَائِرِ اللَّهِ لَكُمْ فِيهَا خَيْرٌ. Пенол амен о деве или о курбања, керджамлен min sha'airillah, kotaro znakja e Allahiske subhanahu wa ta'ala, an lende tano khairi, tumenge. Onda kakala vakeren, ako amenna činalen, odoteka su živina, akala znakja na šalđon. Akala znakja na šalđon. Onda kjake ver grupa so dozvolinol, te bi čelo po pare, vakerol na našalđol, jer od ova znako šaj na stvorinopе ko kavatan, ama od ova znako i kerolpe stvorinopе koja vertan, na neso našalđol skroz, so niko načinol. Jer uvek, isto kod ova tanka što tu živine, ako tu bičale i sija verđi ko su činol. Na neka nas so sare, na primjer, gate ki Nemačka, sare, o muslimanje su živina gate, sare bičala pare baš u kurbani. Na neđu kar. Jer uvek i siđi ko su činol. Onda kakava znako laisko subhanahu ta'ala, uvek i tano prisutno. Na nesu na šalđol. Onda kod dujta jeti vakerena kala, so dozvolinen, penol, لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن ينال الله التقوى منكم. Peno ko Allah subhanahu wa ta'ala nađal ni o mas, ni o rat, ko tori žrtva, nego ko Allah i džal taqwa minkum. I o takvaluko džal ko Allah subhanahu wa ta'ala. Hema kad te tu šaja kala jeti lile ko to Rasul tu strane. Tu čine žrtvine kurbani, samo se vepi, kera kavako tar takwa, neli. Ama isto džukar tu kana bičale pare, te so iskreno nijeti, te pomožina amare pralen, kerele so takwa, znači ko soldu i strane, let hanko kava jeti. Ko krajo, sojitani znači konkluzija tarosakava, konkluzija pralalin tanoci tano pošukar, te činale kod ova tanka so živina, o kurbani, a ako bičaleo pare, isto i tano dozvolimo, ama na tromate vakereo kolenge so bičalen, da na ne dozvolimo ili da na ne prihvatimo i tako dalje, ili pa na pošukar, ako je sitno mogućnost, čin hemakate, hem bičal e pralenge sojitane ki poteškoća, a pogotovo pralalen ki Palestina. Pogotovo pralalen ki Palestina. سبحانك الله وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك.